Anko, cześć, Znanek. Czemu dzisiaj czarny live'ik? Drugi. No ja, jutra to tak wcześniej będzie live'ik. Czwartek nie, piątek. Też może. Ogarniać. Prawa, ten aspekt. Ej, dobra. No, dzisiaj tak, jak się mi to pobierze? Czytam, to forma osi. Coś tam. Efa, to nowelizacja. Obejrzeć. Tańta, bo tam jest ciekawy tryb. Okej. I na strzał może poda zamknij. Ja się przełączę. Może ta kamera. Okej. Fajnie, już mi się zawraca w głowie. A, tak działa. To już gromy. A, tak gromy. O. Attention, General Mantis is approaching your position. Please be careful. That toy plane of yours is useless! Come back in another 10 years! Enough of this! O kurde. No i no mnie pykło. Hold on. Help is on the way. Okej. Aha, to była tylko próba. Mission begins. Dobra, ale fajno powiem. Retrogierka. Welcome back. Here's your new plane. Build it up before facing General Mantis again. O fuck. Weapon upgrade. O ja cię kręcę. Weapon upgrade. A, muszę te bronie nazbierać. Weapon Ah. upgrade. Critical condition. Game over. Oj, oj, oj. O kurczę, na 15 miejscu. O ja cię kręcę. Tu da... O, widzieć. Dobra, to się trzeba poprawić troszeczkę.
Session begins. Dobra, no. Bierzemy to dali. To ogarnąć. Tak sobie do mikrofon, wtedy mnie lepiej słychać. Weapon upgrade. Nice. Weapon upgrade. Ej! Chain lost. Weapon upgrade. Human rescued. Restored. Wow! Human Kurczę, rescued. blade. Weapon upgrade. Human rescued. O, ja cię kręcę. Critical condition. Oj, co ja mam teraz zrobić? Ajajajajaj. Game over. O kurczę, blady. Siemanko. Chris, siemanko, siemanko. Dali 15 miejsce, o kurde. To kiepsko. Co grom? Skyforce. Jak dobrze przeczytałeś. Skyforce. Coś tu mam w hangarze. O Boże, nie ma punktów. Mission begins. O kurczę. Weapon upgrade. O, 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 o. Weapon upgrade. Najgorsze są te statki właśnie, bo nie umiem ich... Weapon upgrade. Kurczę, tu na wszystko trzeba patrzeć. Weapon upgrade. Human rescued. Ajajajaj. Human rescued. O fuck. Game over. Kurczę, no nie wiem. Tak, tak, w plusie była Chris. W plusie była, dostępno. Jej, chyba będzie trzeba troszeczkę poćwiczyć.
O, coś jest. Mission begins. Dobra, no. Weapon upgrade. Nice. Weapon upgrade. Chain lost. Weapon upgrade. Human rescued. Ajajajaj. Human rescued. Weapon out condition. Human rescued. O, fuck. Human rescued. O. 8%. Ja cię kręcę. Kurczę, blade. Game over. O, ja cię kręcę. O, ja cię kręcę. To chyba widzę, że to będzie bardzo długo. Dobra, no próbujemy dalej. Mission begins. Bierzemy, jak nam to pójdzie. Weapon upgrade. Nice. Weapon upgrade. Chain lost. Weapon upgrade. Te statki nie wiem jak. Health restored. Weapon upgrade. Human rescued. Human rescued. Teraz już wiem, o co tak mniej więcej chodzi. Human rescued.
Nice. Critical condition. Chain lost. Human rescued. No kurczę, teraz będzie ciężko. Oj, oj, oj. Game over. Tak mi dobrze szło. No, bardzo, widzisz, Chris, niby łatwo gra, bo jest bardzo łatwo gra, a jest problematyczno, no. Dobra, coś się udało w hangarze. Działo główne można poprawić, no to ulepszone. Kurde, tu też są... Okej, spoko. Ulepszyliśmy to działo. Mission begins. Uberciuch, musimy go pokonać. Fajna nutka, kurde, podoba mi się. Weapon upgrade. Nice. Weapon upgrade. Chain lost. Weapon upgrade. Nice. Już tak mniej więcej wiem, o co chodzi w tej grze. Chain lost. Human rescued. Samolotu już nie ma. Human rescued. Weapon upgrade. Human rescued. No, bigo. Health restored. Human rescued. Ojeju. O, to będzie problem. Czekaj, muszę mu ucieknąć. O. No nie wiem jak go tutaj. Human rescued. Take the Monty's cannon, you little rat. Destroying that battlecruiser is your primary objective. Ohoho. Jakbyście to pokonali. A.
Fuck! Human rescued. O ja pierdzielę. Fuck, kurde, albo... Game over. Kurde, no w te działo tam trzeba... Kurde, a było tak blisko. Ja cię kręcę. Mission begins. Kurde, tak było blisko, no. Weapon upgrade. Weapon upgrade. O, fuck. Human rescued. Weapon upgrade. Critical condition. 15. Ciekawe jak daleko dolecę. Human rescued. Weapon upgrade. Human rescued. Health restored. Health restored. Human rescued. Okej. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Najgorzej będzie tego zaś pokonać. Weapon upgrade. Human rescued. O, fuck. Kurde, tu trzeba być spostrzegawczym. Okej, i tu to będzie ja. Take the Monty's cannon, you little rat. Destroying that battlecruiser is your primary objective. Human rescued. Human rescued. Human rescued. Critical condition. Kurde. Game over. Okej. Kurde, Arela nie powie. Ajajaj.
Może teraz troszeczkę... Mission begins. Bez utraty energii zniszcz jakieś tam te pierdoły obejrzenia. Nie ma to takie łatwe, jak się wydaje. A teraz mamy lepsze działko podobno. Weapon upgrade. No nie wiem jak to... Weapon upgrade. Weapon upgrade. Chain lost. Health restored. Weapon upgrade. Human rescue. Health restored. Nie wiem, czy mi się uda 70. Health restored. Human rescued. 100% zniszczy, to nie wiem, czy mi się uda. Health restored. Critical condition. Game over. No, Skyforce. Skyforce. No niestety nie udało mi się zniszczyć wrogów. Ale czekajcie, może tu są statystyki. No, patrzcie ile to muszę ten... Kurczę, ile tu tego jest. Mission begins. Przepraszam. Chyba będzie trzeba poćwiczyć trochę w domu. Weapon upgrade. Nice. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Health restored. Lost. Human rescued. Human rescued. Weapon upgrade. Human rescued. Oj, oj, oj. Health restored. Weapon upgrade.
jeden. Kurde. Human rescued. Najgorszy według mnie to jest ten bombowiec, co teraz leci. Weapon upgrade. No, że to tak nie umie celować w to. Human rescued. Critical condition. Oj, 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 teraz muszę strasznie uważać. Kurczę blady. Take the Monty's cannon, you little rat. Cześć Damian S. Destroying that battle cruiser Co tam Damian u is ciebie your słychać primary ciekawego? objective. Kurde, za dużo tego jest. Human rescued. Human rescued. Game over. Będzie to ciężko przejść. No. Damian, dawno mnie nie było. Kurde. Nie no, trzeba uzbierać jeszcze. Mission begins. Chyba jeszcze uzbierać. Trzeba to ogarnąć i uzbierać troszeczkę więcej. Już mnie ręka boli. No dobra, idziemy z tym. Fajna gierka nawet. Jest trochę atrakcji pograć. Weapon upgrade. Nice. Weapon upgrade. Chain lost. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Human rescue. Health restored. Human rescued. Weapon upgrade. Kurde, jak to zrobić, żeby nie utracić tego? Human Albo rescue. zacząć wszystkie te punkty. Bo już to tak lepiej mi idzie. Human rescued. Weapon upgrade.
Oj, oj, oj. Taste the Monty's cannon, you little rat. Siemanko Tomek, cześć, cześć, spoko. Destroying that battlecruiser is your primary objective. Human rescued. A, bo jeszcze są z przodu. Kurde, uda mi się. Chyba tak mam nadzieję. Fuck! Game over. Tomek, kiedy Gomer zaś? Nie wiem, no. W tydniu teraz. Ja teraz robię na nocki, także... Także możemy chcę pograć. Kurde. Mało mi brakło. Nie, pancerz. Teraz sobie mogę na pancerz nazbierać. Mission begins. Obejrzymy, jak to teraz działa. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Lost. Human rescue. Health restored. Human rescued. To jest akurat tutaj łatwe. Human rescued. Weapon upgrade.
upgrade. Health restored. Weapon upgrade. Critical condition. Health restored. Human rescue. Weapon upgrade. Critical condition. Oczywiście, krytyczna ta. Human rescue. Kurde, to było problem. Spoko, spoko, nie ma problemu, Tomek, dam ci znać. Jutro. Właściwie ja ci napiszę prywatnie, bo to tam jest troszeczkę pomatlana sprawa, ale to ci dam znać. Kurde, te dodatkowe działa by się dały. Mission begins. Nice. Weapon upgrade. Nie ma, Dawid. Chain lost. Weapon upgrade. Weapon upgrade. Health restored. Human rescue. Health restored. Human rescue. Human rescue. Health restored. Weapon upgrade. Critical condition. No, to najlepsza moja opcja. Kurde, 6%. Human rescue. Weapon upgrade. Weapon upgrade.
No to dobranoc, Tomek, trzymaj się. Dawid, nie wiem czy już się witałeś, ale witam cię serdecznie. Destroying that battlecruiser is your primary objective. Human rescued. Human rescued. Fuck. Kurde, ale żek się wystraszył. Oj, oj, oj. Kurde, jeszcze dawno żek się tak nie wystraszył. Tabela wśród wyników. Ale nie umie. Aha, tak to wygląda. Dony, Tomek, kurde, ty tak dobrze już to... Ja pierdzielę. Peter też fajnie poszło. Icelander też fajnie. Ciekawe. Dobra, spoko. Powrót. To zamkniemy tę grę. Obejrzymy to. Forma 8. O co tu chodzi? Forma 8. Naciś X, aby rozpocząć. Opcje. Język polski, wibracje włączone. Nie. Ciekawe. Chińsko gra. Mogliby to w ogóle przetłumaczyć. Nie, czy tak zrżnięto i tak nam to pociskają. A.
Co tu mu robić? Co, przeszło już jakiś etap czy coś? Bo nie wiem. Ja. Kurde, bo powiem, ekscytująco gra. Może tam na dół mam jakaś lecieć, nie wiem. Zabiło. Dobra. Zapisz i wyjdź. No. To tam może gra na jakiś inny dzień.
Obejrzymy to, troszeczkę sobie pogromy. Ta forma 8, no kurczę. Trzeba było cały czas zapisy robić. No ale mi się też tak wydaje. Ale jakby się komuś nudziło, to może sobie w to pograć. To tak... Nie, bo już... Znaczy... Badziew jest taki, że to się automatycznie nie zapisuje. No co przejdziesz, powinieneś zapisać. Chodziłeś jakąś tam, lotowałeś jakąś postacią i... Grałeś. To jeszcze nigdy nie grałeś. Aha, tu też brak zapisu, brak zapisu. Poziom trudności. Przesuń suwak tak, aby zewnętrzny był. To forma 8 mam grać. To akurat jest ten Darkside. Dobrze czytam. Darksiders. My English not for good. 18 edition czy jakoś tam dwójka. Plusa ta gra. Evil, darkness, light. There must be balance in the universe. Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence. But the balance has been broken. Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen. Some say the Horseman War triggered the apocalypse, that he rode to Earth unbidden and doomed all of mankind. But what of the other horsemen, fearless enforcers of the Council's will? What of fury, strife, and death? To know those names, you must first know another. Nephilim, cursed union of angel and demon. The Nephilim had countless realms to serve and burned them to ash. But 4 amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance. And so a truce was made. The 4 would serve the Council in exchange for unimaginable power. Tepis, siemaneczko, siemaneczko. Ty nie śpisz jak jutro na rano? And the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim and destroy their souls. Let us now cast our gaze to one amongst the 4. Not War, who lies chained at the Council's feet, professing his innocence, but one who would save his brother above all else. He has many names: Kinslayer, Executioner, Death.
Pepis, bo ja zawsze miałem miejsce w ostatnim pociągu, wiesz? Czekaj, znaczy pociągu, ale w kolasce to jest chyba 9 albo 10. O kurde. Wiesz, Pepis. To jest różnie, zależy jaka idemy, jak idziemy właśnie na tej B7 to... Kurde. Co ja tu mam robić? X? A. Jeden, no dobra, no. Ja pierdzielę. O kurczę, to już wiem jaka to jest gra. Jak robię ten tydzień na noc. Coś... O cholera. Ach ty głąbie, ty. A, dodatek nowy. O. Kurczę, jak ja to muszę? A, tak.
potrzebny. Powiedzcie, że mi się udało. O, ja cię kręcę. Ja to mam wszystko zapamiętać. Kurczę. Ojeju. No, do pozbierania jeszcze. Nawet nie widzę Kajwala. Ja na PS4 gram. Tylko na PS4, wiesz? Na PS4. O fuck. Ale że teraz. Siema Dony, siema, witam cię serdecznie. Cześć. O ja cię.
no. A to jest staro, to podobno ta gra była Pepis na tym. O fuck. Co ja tu zrobił? Kurwa. Jak ja go mam zaatakować? Kurczę. Kurde! Atakuj go! Unik! Tak, Donny, pierwsze pytanie. Kiedy zaopatrza się w Gran Turismo? Nie wiem. Teraz mam kilka ważnych wydatków. Także może na święta. Może na święta się uda. To jako prezent, nie wiem, może. O, Pepis, widzisz, udało się. Jakoś my to opanowali. Padłeś krzyżakiem w lewo. O. Aha. Jakie bajery. Quickball, witam cię. Mam kupić.
na święta. No, zobaczymy jak to tam pójdzie. Kurde, nawet gierka fajna. Ja nie wiem kiedy jest koniec epizodu. Teraz już jest chyba koniec. Statek kosmiczny, zobaczcie. O. Ajajajaj. Fuck! Spoko. O ja cię. Wow. Nie no, co ty robisz? Kurczę blade. Dony, jak to muszę iść? Tak? Przechyl i trzymaj na końcu belki, wychyl się w danym kierunku, a następnie o ja ci kręcę.
Jak no fajno, fajno. Jak się to teraz włącza? W ten sposób. Ach, kurde. Czekajcie. Może mi się trochę oszustwo uda zrobić. A, chycił się w tam wtedy. Jeronie jeden, szpetny. Kurcz. O fuck. O, ja cię kręcę. Myślałem, że tego nie przejdę. Kajmo iść? Czysto genia. Oj, oj, oj. Dobra. Teraz mi powiecie, jak to zgasić? Kurde. O ja pierdzie. Ach, ja ci się nie kozał tu. Oj, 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 Boże święty, ja ci tam nie kozał. Idź, kuźwa, idź. Miał tu iść. To jest. Jak to coś było? O fuck. A pierdziele. No Kuba, spoko, trzymaj się, dzięki, że wpadłeś. Ja i tak za chwilę kończę. Mam nadzieję, że ten etap się już skończył teraz na to. Że muszę się brać do pracy. Chyba ja... To się skończyło. A, wszystko rozumiem, nie?
Nawet napisy mamy. On padał, joje, twój fater, a ty też szpetny i będziesz tupał na grubie, bo joje tajnym skarbnikiem, mam sam Byrna na plecach i szpetny kabot i długobroda i pójdź za mną, ja pójdź sam, pójdź, bliżej pójdź, nie wstydź się, pójdź sam, ja. Ten teraz myśli, robić na tej grubie czy nie robić, ale czemu, to się czemu robić, ten się zastanawiał, bo wągiel jest ciepły, wągiel trzeba, żeby ludzie mieli ciepło. Teraz go rozumiesz, pokazuje mu jak pięknie było, wtedy węgla jeszcze nie było i ten tam chciał wleźć, ale temu padał, ten teraz go dożynie, tu mu do taką specjalną Byrna, zielono. Ten mi padł, ja chcę ta Byrna, ten mu padł, już to ja ci jeba nią nie dam, ty się jeba kupi, że ci nią dam. To jest moja Byrna. Ten się teraz chyba wkurzył. Co, będziesz ze fatrem, skarbnikiem walczył? Obejrzymy co teraz będzie z tego. Dawaj mi ta Byrna. A mnie pierun ciepnął. O, nerwował się. To jest moja Byrna i żadnemu nie dam mojej Byrny. Bo ja sam mam, rozumiesz, że jest skarbnik i ja mam ta Byrna trzyma. A teraz obejrzyj co ja zrobię. Taki wielki poleciał. Dopiero nie. Idzie hajer przodowy, rozumiesz? I no nie ma tego kilofa. Ładuj mu! Inter! O, obejrzyj. Ojojoj. Tutaj ostatni zapis. Mam nadzieję, że to się zapisało. Kurde bele. Taką fajną narrację. O ty pieronie, to smola. O, zaś to mam go dać. Pomin. Ja. Teraz tego Gintla, rozumiesz, z tym dziwnym... tym kilofem. No i czaskiej mu. No a ty mu tam opie, cak. O ty świnia. Bak. Kurde, ja mu żadnych obrażeń nie dam. O, teraz. Inter, czaskie mu. O Jerona, teraz się czaskają. Jerona. Leży Ginter. Leć Ginter, idź. O. O ty Franco, szwetno. Czaskiemu, hej, o. Jeronie.
O. Dobra, nic panowie, bo już jest późno godzina, a ja muszę iść do pracy. Także w tym momencie zakończymy ten odcinek, ten live. No i będziecie ciekawi, czy Rzek to pokonał, czy nie. Kolejnym. Także obiecuję, że następny live zaczynam od tego. Także zapraszam jutro gdzieś w godzinach popołudniowych, grubo popołudniowych, wieczornych. 17, 18, 19, coś takiego. Także dzięki za dzisiaj. Tracisz wszelkie zapisane dane. Trudno, przejdę sobie to jeszcze raz. Dobra. Ja uciekam, dziękuję ślicznie, trzymajcie się, cześć.